Belimbing wuluh merupakan salah satu tanaman yang tumbuh di daerah ketinggian hingga 500 meter di atas permukaan laut dan dapat ditemui di tempat yang banyak terkena sinar matahari langsung tetapi cukup lembab. Pada umumnya, belimbing wuluh ditanam dalam bentuk tanaman pekarangan, yaitu diusahakan sebagai usaha sambilan atau tanaman peneduh di halaman rumah. Pohon yang berasal dari Amerika tropis ini menghendaki tempat tumbuh yang terkena cahaya matahari langsung dan cukup lembab. Tanaman ini termasuk bangsa Geraniales dari suku Oxalidaceae bermarga Averrhoa. Jenisnya adalah Averrhoa bilimbi. Nama lain tanaman ini di beberapa tempat di Indonesia adalah selimeng, asom, balimbingan, malimbi, belimbing asam, calincing, limbi, bainang, dan uteke. Mempunyai daun majemuk terdiri banyak helaian daun berbentuk bulat telur dengan ujung runcing, tepi daun mengkilap dan buram pada bagian bawahnya. Struktur tulang daun menyirip dengan tekstur yang mudah robek, dan di bagian bawah daun berwarna hijau muda. Bunga belimbing wuluh berbentuk malai tumbuh dari batang atau percabangan yang besar. Bunganya tumbuh menggantung berukuran kecil dan berbentuk bintang berwarna ungu kemerahan, sedangkan bagian pangkal bunga berwarna ungu muda. Buahnya berbentuk lonjong persegi, jika diiris melintang berbentuk seperti bunga. Buahnya berwarna hijau, rasanya masam, sedangkan bijinya sangat kecil dan berwarna putih kecoklatan. Batang tanaman ini berkambium serta mempunyai kayu yang sangat kuat dengan tonjolan kecil di permukaan batangnya. Mempunyai sistem perakaran tunggang dengan warna coklat kehitaman. Buah tanaman ini biasa dimanfaatkan oleh masyarakat sebagai campuran sayur. Selain itu, daunnya digunakan sebagai obat, diantaranya untuk mengobati pegel linu dan rematik. Caranya, 1 genggam daun belimbing wuluh yang masih muda, 10 biji cengkeh, 15 biji lada, digiling halus lalu tambahkan cuka secukupnya, kemudian lumurkan ke tempat yang sakit. Selanjutnya pada bagian bunganya biasa dimanfaatkan untuk mengobati batuk pada anak. Caranya, ambil segenggam bunga belimbing wuluh, gula batu secukupnya, dan ditambahkan 1 cangkir air bersih. Direbus selama beberapa menit. Setelah dingin disaring dengan sepotong kain, dibagi untuk 2 kali minum pagi dan malam sewaktu perut kosong. Selain itu, buahnya biasa dimanfaatkan untuk mengobati jerawat. Caranya, ambil buah belimbing wuluh secukupnya, dicuci bersih lalu ditumbuk halus, diremas dengan air garam seperlunya, kemudian digunakan untuk menggosok muka yang berjerawat. Lakukan 3 kali sehari. Oke sobat, semoga bermanfaat. Bila ada kritik dan saran, tulis di kolom komentar, dan jangan lupa subscribe, share, dan tekan tanda notifikasi pada channel AY Najifa.